Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 2 tarík Epril 2025, buidbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar Rohingya koumi zoruri hóbor óiye de, ek koumor bútore, húni ristar bútore, afosor mazé ektilafi ducmoni óiye de óile, hé koum híbar hóbor ar zonor, gair koumor ducmonor zubanottú fúna fore. Matlab, Rohingya zati duniyar ojudottú fúrai zaibóilla ducmonottú aró bicí ham gorédde, ducmoni gorédde, uggúa boro ducmon uiththé Rohingya zatir bútottu. Íba óiye de Arkan Express News. Goto hoyek bosór lóti óiye de NUG r fúañti lótiyaré aái endilla gorí Rohingya koumolla ducmoni gorédde, zendilla duniyar mazé ar honó ducmonor zorurot no. Yiántu hoddin lóti óiye, hás goríyaré 2024ot Mongdu Busdongor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore ek dinot hoyek góntar bútore házar házar Rohingya ókkolore cóhid gorí ar fura Mongdu Busdongore sáf gorí mukammal tor uore fúrai félai baade yó ehóno lagatar Rohingya koumor fisali Arkan Express News endilla gorí laiggé de, endilla gorí ducmoni gorédde, zendilla Mog Bormar midiya miliyaré zedún gorí nofarér, híyattu aró bicí Arkan Express Newse gorér. Rohingya zati beggúne dekér, forér, ar support ó gorér, ar Rohingya koume report ó der. Yar baade NUG r fúañti Rohingya koumolla ham gorér hoiyaré duniyai bórot mazé mochúr ó goijjé. Yar baade ehón aijja hoyek din lóti óiye de becá-becí ducmoni ókkol arommotto gorér. Aijja ekkán hóbor leikké de, hóbor híyan foríle duniyar mazé eén uggúa Rohingya koumor nosól, Rohingya zatir Arkanor zominor pak meçir zonom óiye de óile, Arkanor zominor mazé zol zodi gañraiyé de óile, honikké bordac gorí nofaríbou, héndilla hodún hotá leikké. Ze hotágan Mog bagiye, Mog zatiye hoibálla, huaibálla bóliyaré lak lak Rohingya ókkolore cóhid gorí félaiyé. Hotá híyan ehón Arkan Expressor mazé leikké de. Arekbar Rohingyar freedom fighterore Bormar military council hókumote diyé de hátiyar loiyaré loráir mazé lamai diyé hoi headline leikké. Aró hoódde dinottú dine foittó din military council hókumote Rohingyar freedom fighterore munozzom torika loiyaré toiyar goríyaré ehón lamai diyé hén hoi leikké de asé. Ar 29 taríkor háwala diyaré zibá Mongdur uttore Meder elakar mazé zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighter loi mukabela óiye, ibár háwala diyaré hodún hotá leikké de. Endilla jútha misá hotá leikké de, zinor duniyar mazé honó ojud ujjon nái. Goto háilla lótiyaré Mog bagir midiya ókkolor mazé yó yíanoré tosdik goijjé, ziyán loráir mukabela óiye yíanoré. Aró eddúr goríyaré no leké zeddúr Arkan Expresse leikké. Matlab, Mog bagi Mog zatiye Rohingya koumor tabailla bóliyaré Arkan Expressoré théli diyé, banai diyé. Aró hoódde, ziín Rohingyar freedom fighteré bonduk ókkol solaiyé loráir mazé, híin militaryr hátiyar hén hoi dolil ókkol dedde asé. Duniyar mazé endilla bebuniyad jut-mut, bolke Israile foijjonto musolmanolla nogoríbou, héndilla ducmoni gorér. Aró háwala diyaré hoódde NUG r hókukul insanor ministor hísafe háwala dedde, Rohingyar freedom fighter zeéñtte lóti boinné héeñtte lóti bicí nakis komzur hísafe boinné. Arkanor sirif ekkán cóñçomikká híssar mazé hítara táke dé, híyanor mazé tará ham gorédde hén hoi bicí dhoilla propaganda ar jút-mút misá hotá ókkol leikké dé asé. Matlab, boro boro kaid ókkole, kitab lekói ókkole hoiyé dé, tuñí zodi golotoré golot hoói nofaródde óile, tuñí uggúa boro dorozar gulamor mazé asó, matlab tuñí uggúa boro gulam. Yá yó hodún Rohingya koumor bútottu oinno oinno dhoóñr dhoóñr tonzimor, dhoóñr dhoóñr organization ókkol ar dhoóñr dhoóñr decór gulam boniyaré Rohingya koumoré Endilla gorí borbad di féledde gelde 70-80 bosór lóti óiye de, sirif Ruáingga koumor borbadir sobob, ó Ruáingga ze Ruáingga ar zonor, ar decór, ar ek koumor gulam boniyaré nizor imanoré bisi félaiyé, nizor zomiroré borbad gorí félaiyé, héndilla hodún maincé. Yárbaade kosúri ar hodún maincóre de ziínor ojudoré fúrai félaibólla bóliyaré lagatar kucíc gorát táke. Yíaiyó Ruáingga koumor jenerécon nuwa nosól ókkolóre endilla hodún maincé borbad di féle. Tamam Ruáingga bái boináin beggúlune ekkán hotá zorur yad rakíba. Ektelaf hoóde yían hókkor dháke dháke, motolob hók óiti ektelafor bicí zorurot. Mogor añára onora Ruáingga zatiye ektelafor rayoré ducmoni loiyaré bodoli félaiyí. Nizam mari tákare rozamondi razi óiye dé híanoré mani loiyí. E golot fehmi, golot buzá yiáne hókkor óti kúni rictare foijjonto borbad gorí féle. Ar uggúa koumoré tobá borbad goríbolla ducmone hámica kucíc goré dé koum híbar gurbotoré, motolob goribiré hátiyar banaiyaré estemal goré, zendilla zulum gorí, duk di, perecan gorí foóila gorib banai féle, yárbaade goribiré hátiyar hísafe estemal gorí sirif e hottór hánalla bóliyaré mojbur bana féle. Yíaiyó Ruáingga koumoré boro boro e Mog Bormá zalem ducmone hátiyar estemal gorédde gurbotoré fúañti fúañti ar hodún e Ruáingga koumor zalem koumi gobdar ókkoleyó gurbotoré hátiyar banai estemal gorí sirif e hottó bátor mojbur banaiyaré zattú zendilla estemal goittó mone hoó héndilla estemal gorír, hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé. Aró ekkán mojburot félai diyé Ruáingga koumoré, hás gorí nuwa nosól, jenerécon ókkolóre, yut, estudent, talibe elóm ókkolóre, motolob yíanoré woktó, thaim, iínoré kini féle, honókkan gom ham, bála, behétorin, nizor koumolla, nizor wotónor azadilla gorá foredde óile, honíkka dawot diyé dé óile, thaim nái, woktó nái, hén hoiyaré juab de. Motolob, muhajirin Ruáingga kemor mazé házar házar yut, nojuwan, foráleká jenerécon ókkolóre kiniyaré, kiyóre uikká lagai diyé, kiyóre ikká lagai diyé, kiyóre reportot, kiyóre hóborot, endilla endilla lagai diyé. Ekkán ekkán reportor mazé 2 dholar, 3 dholar, 5 dholar, héndilla héndilla de. Motolob, íinolla bóliyaré ehón Ruáingga koumor jenerécon sirif gurbote ítararé hóraf rastar mazé lizar goi ar estemal goríya ziyóttor mazé asé. Mojbure jeneréconottú estemaló ówa forer. Motolob, ekkán hotá asé dé, ekkán gom hamolla ekzone arekzonoré dawot diyé dé óile thaim nái, woktó nái hén hoi juab de. Motolob, zibá lakpoti asé, hítaró ek dinor mazé 24 gónta, tuáñr añáro ek dinor mazé 24 gónta. Híte honó alok thaim loiyaré, alok tuáñgor mehénnot gorí foicá hamaiyé dé, kamiyab óiye dé noó, ódode ek thaim. Yárbaade yó fottí hotát estemal gorí dé thaim nái. Bahadur gairot wala morotfua uba, zibáye muckil perecanir dukkór ottór mazé fottí ekkán doroza bon faiyé, honíkka nó kulé, híbaye hé doroza tódde dubara zaibou, hé fara híanor atarafor rasta foijjonto nozade híba óiye dé morotfua. Ehón Ruáingga koumor elómdar, lidar, ekthibis ókkolóttu sirif hé hotágan foijjonto zehénor mazé nuaiyédde, ze tuáñr dukkór perecanir ottór mazé doroza beggún bon gorí félaiyé, baade yó baijjar roiyé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.